13. peatükk. Vange vabastamas. Pärast seda, kui messumehed olid Kadriorus haledasti koonu pihta saanud, otsustasid nad minna vange vabastama. Hakatuseks korraldas Ždanov riivistuse, et kontrollida, kas kogu vägi on ikka veel koos. Säre, Lauristin, Vares, Neemeruus ja Semper olid alles. Samuti Petseri venelased, Paliveri pimedad ning Semperi vanaema. Ka tank oli kohal. Kaduma olid läinud 10 imikut ja 3 Neemeruusi tuttavat pätti. Need inimesed loeme revolutsiooni käigus hukkunuteks, teatas Ždanov. Meil aga on nüüd aeg minna. Vangitornides ootavad kodaniku korra raudsaabaste poolt porri tallatud õnnetud. Koleda nirtsumise saatel, mille põhjustas Kadrioru tiigis läbi ligunenud Palivere pimedate kolonn, asus vägi teele. Üks Petseri venelane tuli Ždanovi juurde. Kui ma õieti kuulsin, siis me läheme praegu vangimajja. Lähme ja. Hei, hüüatas Petseri venelane, meie küll vangimajja ei tule. Sa oled kaval ülemus. Ta vilistas kriiskavalt. Mehed, meid tahetakse soolaputkasse viia. Algas tohutu segadus. Petseri venelased tormasid kolonnist välja, toppides suhu siit-sealt näpatud münte ja rahapabereid. Mõned surusid seljad vastamisi, et end sedasi rünnaku eest kaitsta. Teised ronisid puude otsa, kolmandad põgenesid ummisjalu üle uulitsa. Üks petserlane, kes seni veel midagi sisse vehkida polnud jõudnud, vahtis himukalt ringi, haaras viimaks Semperi vanaema kaenlasse ja põgenes sellega. Hei, karjus Semper, anna memm tagasi! Ta kääris üles püksisääret, et neid joostes mitte poriga määrida, Semper oli ju esteet, ja lippas petserlasele järele. Ždanovil läks tükk aega enne, kui ta suutis oma ridu korrastada ning veenda Palivere pimedaid selles, et mitte keegi pole karjunud ja üldse liigutakse pidevalt edasi hardas vaikuses. Tühjaga, ütles Ždanov viimaks. Meid on vähem, kuid me olime monoliitsed. Meie rusikas on karm. Mõni aeg hiljem jõudis kolonn vanglani. Tehke lahti, karjus säre ja koputas uksele. Vabadus on tulnud. Kas teil Pätsi luba on? Küsis umbusklik valvur, aga Ždanov surus talle püstoli ribide vahele. Nüüd lähed edasi, tõbras, jäävad kõik uksed, sisistas ta. Kõik uksed, üllatus valvur ning kehitas õlgu. Eks te ise tea. Esimese ukse taga istus lühikest kasvu liikuv mehike. Vaevalt sai uks avaneda, kui ta välja sööstis ning Ždanovile kaela langes. Suur tänu, kullake, hüüdis ta. Eluaeg olen su sõber. Ta viskus Lauristini embusse. Aitäh, sosistas mees Neemeruusi kõrva. Ole meheks, vahva sangar, sõnas ta Varest kallistades. Siis tormas ta minema ning 3 sekundit hiljem vajusid Varesel püksid alla. Tema hõbedase pandlaga rihm oli ära varastatud. 1000 ja tuline, röökis Ždanov. Kus mu raha ja kell on? Kus mu kingad on? Ta varastas mu pintsaku alt särgi ära, kaebas Lauristin. Neetud, vandus Ždanov. Mis parata? Ava järgmine uks. Järgmises kongis istusid Semper, tema vanaema ja Petseri venelane. Meid toodi siia selle eest, et me vales kohas üle tee jooksime, seletas Semper. Aitäh, seltsimehed. Kolmandas kongis konutas keegi suur ja tugev mees pea mõtlikult kätele toetatud. Kommunistlik partei õnnitleb teid, ütles Ždanov sisse astudes. Olete vaba. Tänan, seltsimees, vastas vang. Olen ka ise kommunist juba 1452. aastast. Mu nimi on Lenin. Kes see on? Küsis jahmunud Ždanov valvurilt. See on üks vaimuhäige, seletas vangivaht. Ta toodi siia mõrvade eest. Tal on kombeks ohvrile selja taha hiilida ning siis noaga susata. Ohtlik tüüp. Ždanov vangutas pead ja tundis, kuidas keegi talle kuklasse hingab. Välkkiirelt pöördus ta ringi ja nägi vale Leninit. Ehee, ütles hull kavalalt. Sul on lai selg. Ära käi mu selja taga, karjus Ždanov. Käi näe selle Varese taga. Ei, keeldus hull. Mulle meeldib sinu selg. Selle taga tunnen ma end kindlana. Ždanov surus end vastu vanglamüüri. Aitab küll, mehed, ütles ta. Lähme välja.
las ülejäänud jäävad kongidesse. Õues ootas neid aga üllatus. Palivere pimedad seisid ihu alasti keset tuulitsat. Kus teie riided on? Nõudis Ždanov. Kapis muidugi, vastasid pimedad. Kas me polegi siis saunas? Selgus, et keegi mees oli neile öelnud, et nad viibivad saunas ja käskinud lahti riietuda. Pimedad olid käsku täitnud ning otsisid nüüd õhinal leiliruumi ust. See on sama mees, kes mu särgi ära varastas, kirus Lauristin. Pui, ütles Ždanov südametäiega. On teil alles Eestis vanglad. Aga olgu, kuidas on. Võim on nüüd igatahes meie.